Palju õnne, Victoria Borgman! Sinus sai täna Eesti Missis Estonia tiitlikandja ja sina oled tegelikult ajalooliselt väga tähtis missis, sest tänase päevaga täitus 25 aastat selle väga kauni traditsiooni ajaloos. Mida sa arvad, et mis sinu meelest on just nimelt see midagi, mis Eesti naisest teeb erilise? Eesti naine on ikka väga tubli naine. Eesti naine on hea ema, hea abikaasa, ärinaine, kasvatavad lapsi, teeb süüa, on ilus, kaunis, hoolitseb enda eest, teeb palju sporti. Eesti naised on ikka väga tublid. Kui sa tulid sellele võistlusele, sa tulid üks päev hiljem proovidesse ja peale juba ühe nii-öelda etteaste tegemist küsisid äkki. Ma ei saagi nüüd aru, kas see on missi võistlus või missi see võistlus. Ja siis, kui ma ütlesin, et ei, siin on nii missid kui missised, küsisid, aga kes on missised? Sellepärast, et kõik tundusid nii noored ja nii ilused. Mis on sinu nooruse ja ilu saladus? Minu nooruse saladus, ma arvan, on, et ei päevita, ei joo, ei suitsata, teen sporti ja ma arvan, emageenid, et kõige tähtsam on emageenid. Mis on see, mis hoiab sind kogu aeg elus nagu mõnes mõttes pinges? Mis hoiab sind kogu aeg sellisena, et sa tahad edasi liikuda? Olla kogu aeg natuke iga päevaga parem, parem ja veelgi parem? Ma teen sporti hästi palju, tantsin ja see annab mulle palju elujõudu. Sina, Victoria, olid meie tänasel võistlusel, võiks öelda, kõige vanem. Ehk sa esindasid Eesti naisi vanusekategoorias 40 ja pluss. Mis on see, mis ühe naise hoiab pidevalt nii noore ja kaunina? Ma avastasin enda jaoks ladinatantsud ja tegelen nendega juba mitu aastat. Ja kui ma lähen lavale, säran ja äkki sealt tulebki minu noorus. Aga mis on sinu füüsilise vormi saladus? Spagetid, hamburgerid, pitsad, armastus. Ja hea seks oma mehega. Mida sa soovitaksid teistele Eesti naistele, kes on vanuses 40 ja pluss, selleks, et säilitada oma nooruslikkust? Aga vaadake palun Anu Saagimit. Ma soovitaksin võtta eeskuju. Ta on särav, ta tuleb ruumi, ta särav, tuba on teda täis ja kogu aeg naeratav. Emotsioonid on üle lae ja mul ka praegu. Ma soovitan võtta eeskuju Anu Saagimist. Ta on tubli naine, tubli Eesti naine. Aga millest sa, Victoria, nüüd unistad? Mida sa tahad saavutada järgmiseks? Esimene unistus täitus mul täna. Ja teine unistus on mul minna Rio de Janeiro karnevalile. Tantsima sambat. Praegu me valmistame tüdrukutega ette ja veebruarikuus me läheme sinna. Soovin sulle edu! Aitäh!